ਅਲਬਰਟਾ ਦੀ ਲੈਜਿਸਲੇਚਰ ਦਾ ਇਜਲਾਸ ਸ਼ੁਰੂ ਹੋਣ ਤੋਂ ਪਹਿਲਾਂ ਥਰੋਨ ਸਪੀਚ ਤੋਂ ਪਹਿਲਾਂ ਆਨਰੇਬਲ ਪ੍ਰੀਮੀਅਰ ਰੇਸ਼ਲ ਨੋਟਲੀ ਨੇ ਪ੍ਰੈਸ ਨੂੰ ਸੰਬੋਧਨ ਕਰਦਿਆਂ ਆਪਣੇ ਸਵਾਲ ਜਵਾਬ ਜਿਹੜੇ ਆ ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਸ਼ੁਰੂਆਤ ਕੀਤੀ ਅਤੇ ਉਹਦੇ ਵਿੱਚ ਅਸੀਂ ਪ੍ਰੈਸ ਕਾਉਂਸਲ ਆਫ ਐਡਮਿੰਟਨ ਵੱਲੋਂ ਵੀ ਹਾਜ਼ਰ ਸਾਂ। ਐਡਮਿੰਟਨ ਦੇ ਹੋਰ ਮੇਨ ਮੀਡੀਆ ਦੇ ਜਿਹੜੇ ਆ ਉਹ ਵੀ ਸਾਰੇ ਉੱਥੇ ਹਾਜ਼ਰ ਸੀ। I want to acknowledge that this is Jason Kenney's first day in the House and welcome him to Alberta's legislature. I look forward to vigorous and constructive debate. I will start by saying just a few words about the throne speech and the session ahead, and then I'm happy to take your questions. For the government, this session is about the priority of everyday Albertans, fighting for pipelines, creating jobs, and making sure this economic recovery is built to last. ਉਹਦੇ ਵਿੱਚ ਜਿੰਨੇ ਵੀ ਸਵਾਲ ਜਵਾਬ ਹੋਏ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਬਾਰੇ ਅਸੀਂ ਗੱਲਬਾਤ ਕਰਾਂਗੇ, ਲੇਕਿਨ ਇੱਕ ਚੀਜ਼ ਜਿਹੜੀ ਆ ਉਹ ਦੱਸਣੀ ਬਣਦੀ ਆ ਕਿ ਇਹ ਜਿਹੜਾ ਇਜਲਾਸ ਸ਼ੁਰੂ ਹੋਇਆ ਇਸ ਵਾਰ ਤੇ ਇਹਦੇ ਵਿੱਚ ਇੱਕ ਦਿਲਚਸਪ ਚੀਜ਼ ਇਹ ਰਹੀ ਕਿ ਜਿਹੜਾ ਮੇਨ ਮੁੱਦਾ ਸੀਗਾ, ਸਭ ਤੋਂ ਜ਼ਿਆਦਾ ਮੁੱਖ ਮੁੱਦਾ, ਉਹ ਪਾਈਪਲਾਈਨ ਦੇ ਬਾਰੇ ਘੁੰਮਦਾ ਰਿਹਾ। ਅਤੇ ਪਾਈਪਲਾਈਨ ਜਿਹੜੀ ਆ ਉਹ ਕਿਹਦੇ ਨਾਲ ਸੰਬੰਧਿਤ ਆ ਇਸ ਵੇਲੇ? ਅਲਬਰਟਾ ਦੇ BC ਦੇ ਨਾਲ। ਅਤੇ ਇੱਕ ਜਿਹੜੀ ਰੌਚਕ ਚੀਜ਼ ਇਹ ਵੀ ਆ ਕਿ ਇਸ ਵੇਲੇ ਅਲਬਰਟਾ ਵਿੱਚ ਵੀ NDP ਦੀ ਸਰਕਾਰ ਆ, BC ਦੇ ਵਿੱਚ ਵੀ NDP ਦੀ ਸਰਕਾਰ ਆ, ਅਤੇ ਫਿਰ ਤਕਰਾਰ ਕਿਉਂ? But if it becomes clear that any province, in particular BC, if their efforts are to in fact harass investors, launch frivolous lawsuits, or wage a war of attrition against the pipeline, Alberta must have the ability to respond. As such, as said in the throne speech, we will not hesitate to invoke similar legislation as Premier Lougheed did if such a thing becomes necessary. What we're looking at doing as we go put the final touches on the legislative tool that we're looking to bring in is to give ourselves maximum flexibility to apply leverage in the right place at the right time depending on the circumstances. ਇਹਦੇ ਬਾਰੇ ਰੇਸ਼ਲ ਨੋਟਲੀ ਜਿਹੜੇ ਆ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਦੱਸਿਆ ਕਿ ਅਸੀਂ ਤਾਂ ਆਪਣੀ ਸਰਕਾਰ ਬਣਨ ਤੋਂ ਪਹਿਲੋਂ ਹੀ ਜਿਹੜੀ ਪਾਈਪਲਾਈਨ ਆ ਉਹਦੇ ਬਾਰੇ ਅਸੀਂ ਹਾਮੀ ਭਰਦੇ ਸਾਂ ਕਿ ਬਣਨੀ ਚਾਹੀਦੀ ਆ, ਲੇਕਿਨ ਮੀਡੀਆ ਵੱਲੋਂ ਵੀ ਅਤੇ ਅਸੀਂ ਜਾਣਦੇ ਹਾਂ ਕਿ ਜਿਵੇਂ BC ਦੀ NDP ਸਰਕਾਰ ਜਿਹੜੀ ਆ ਉਹ ਐਨਵਾਇਰਨਮੈਂਟ ਦੇ ਬਾਰੇ ਚਿੰਤਤ ਆ, ਅਤੇ ਇਲੈਕਸ਼ਨ ਜਿੱਤਣ ਤੋਂ ਪਹਿਲੋਂ NDP ਦੀ ਸਰਕਾਰ ਅਲਬਰਟਾ ਦੀ ਵੀ ਇਸ ਬਾਰੇ ਚਿੰਤਤ ਸੀਗੀ ਬਹੁਤ ਜ਼ਿਆਦਾ ਕਿ ਜਿਹੜੀ ਪਾਈਪਲਾਈਨ ਆ ਇਹਦੇ 'ਤੇ ਐਨਵਾਇਰਨਮੈਂਟ ਦਾ ਜਿਹੜਾ ਅਸਰ ਹੋਏਗਾ। ਲੇਕਿਨ ਜਦੋਂ ਸਰਕਾਰ ਬਣ ਗਈ ਅਤੇ ਹੁਣ ਇਸ ਵੇਲੇ ਕਿਉਂਕਿ ਇਹਦੇ ਵਿੱਚ ਹਜ਼ਾਰਾਂ ਨੌਕਰੀਆਂ ਜਿਹੜੀਆਂ ਨੇ ਅਲਬਰਟਾ ਦੇ ਵਿੱਚ ਕੈਨੇਡਾ ਭਰ ਦੇ ਵਿੱਚ ਪੈਦਾ ਹੋਣਗੀਆਂ ਜੇ ਪਾਈਪਲਾਈਨ ਬਣ ਜਾਂਦੀ ਆ, ਅਤੇ ਇਸ ਕਰਕੇ ਇਸ ਵੇਲੇ ਅਲਬਰਟਾ ਸਰਕਾਰ ਦਾ ਜ਼ੋਰ ਲੱਗਾ ਪੂਰਾ, ਅਤੇ ਕੈਨੇਡਾ ਦੀ ਸਰਕਾਰ ਦਾ ਵੀ ਜ਼ੋਰ ਲੱਗਾ, ਫੈਡਰਲ ਗੌਰਮੈਂਟ ਦਾ ਵੀ ਪੂਰਾ, ਕਿ ਜਿਹੜੀ ਪਾਈਪਲਾਈਨ ਆ ਉਹ ਸਿਰੇ ਚੜ੍ਹੇ ਤਾਂ ਕਿ ਰੁਜ਼ਗਾਰ ਪੈਦਾ ਹੋਣ ਅਤੇ ਜਿਹੜੀ ਇਕੋਨਮੀ ਆ ਉਹ ਸਾਡੀ ਜਿਹੜੀ ਆ ਇੰਪਰੂਵ ਕਰੇ। ਅਲਬਰਟਾ ਦੀ ਆਰਥਿਕਤਾ ਕਿਉਂਕਿ ਜ਼ਿਆਦਾ ਤੇਲ 'ਤੇ ਨਿਰਭਰ ਕਰਦੀ ਆ, ਅਤੇ ਇਹਦੇ PC ਸਰਕਾਰ ਦੇ ਪਹਿਲੇ ਪ੍ਰੀਮੀਅਰ ਮਰਹੂਮ ਪੀਟਰ ਲੋਹੀਡ ਜਿਹੜੇ ਆ ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਬੜਾ ਵੱਡਾ ਰੋਲ ਰਿਹਾ ਹੈ, ਬੜੀ ਵੱਡੀ ਦੇਣ ਰਹੀ ਹੈ ਇਸ ਸੂਬੇ ਵਾਸਤੇ। ਅਤੇ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਨੈਸ਼ਨਲ ਸਰਕਾਰ ਦੇ ਨਾਲ ਵੀ ਉਦੋਂ ਅਤੇ ਅਲਬਰਟਾ ਦੇ ਲੋਕਾਂ ਦੀ ਰਾਖੀ ਵਾਸਤੇ ਵੀ ਬਹੁਤ ਜਦੋਜਹਿਦ ਕੀਤੀ। ਉਹਦੇ ਨਾਲ ਹੀ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਕਾਰਬਨ ਟੈਕਸ ਵੀ ਇੰਟਰੋਡਿਊਸ ਕੀਤਾ, ਲੇਕਿਨ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਇਹ ਕਿਹਾ ਸੀ ਕਿ ਜੇ ਅਲਬਰਟਾ ਦੇ ਲੋਕਾਂ ਵਾਸਤੇ ਇਹ ਸਾਰਥਕ ਨਾ ਹੋਇਆ ਤਾਂ ਇਹਨੂੰ ਅਸੀਂ ਖਤਮ ਕਰ ਦਿਆਂਗੇ। ਅਤੇ ਇਸ ਵੇਲੇ ਪ੍ਰੀਮੀਅਰ ਰੇਸ਼ਲ ਨੋਟਲੀ ਜਿਹੜੇ ਆ NDP ਸਰਕਾਰ ਦੇ, ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਵੀ ਕਾਰਬਨ ਟੈਕਸ ਜਿਹੜਾ ਉਹ ਸ਼ੁਰੂ ਕੀਤਾ ਆ, ਅਤੇ ਉਹਦੇ ਬਾਰੇ ਕਾਫੀ ਵਿਵਾਦ ਜਿਹੜਾ ਚੱਲ ਰਿਹਾ ਹੈ। I think you know what you have to do is look overall. What our key focus is getting people's attention on the matter. We're not interested in doing any of creating any kind of crisis in any way, shape, or form. We're going to be measured. We're going to be careful. And to be clear, even that strategy as a whole, and it is really important that people understand that. It is what we are talking about doing is bringing in one tool that we may or may not ever use to any in a very large range of possibilities. There are many tools that we also have between our previous wine ban and this tool. All we are doing is making sure that our tools are at the ready, because it is important
for Albertans to understand that we are going to stand up to protect the interests of Albertans on this matter. ਕਿਉਂਕਿ ਇਹ ਮਸਲਾ ਇਕੱਲਾ ਅਲਬਰਟਾ ਦਾ ਜਾਂ BC ਦਾ ਨਹੀਂ ਹੈਗਾ, ਇਹ ਸਾਰੇ ਕੈਨੇਡਾ ਦਾ ਜਿਹੜਾ ਇਸ਼ੂ ਹੈ ਇਸ ਵੇਲੇ ਕਿ ਜਿਹੜੀ ਪਾਈਪਲਾਈਨ ਬਿਲਟ ਹੋਣੀ ਚਾਹੀਦੀ ਆ ਜਾਂ ਨਹੀਂ ਹੋਣੀ ਚਾਹੀਦੀ। ਅਤੇ ਜਦੋਂ ਪ੍ਰੀਮੀਅਰ ਰੇਸ਼ਲ ਨੋਟਲੀ ਨੂੰ ਪ੍ਰੈਸ ਵੱਲੋਂ ਪੁੱਛਿਆ ਗਿਆ ਕਿ ਉਹ ਕੀ ਆਸ ਕਰਦੇ ਨੇ ਫੈਡਰਲ ਸਰਕਾਰ ਤੋਂ ਇਸ ਮਸਲੇ ਨੂੰ ਸੁਲਝਾਉਣ ਵਾਸਤੇ, ਅਤੇ ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਕੁਛ ਇਹੋ ਜਿਹਾ ਜਵਾਬ ਸੀ। What we're looking at doing as we go put the final touches on the legislative tool that we're looking to bring in is to give ourselves maximum flexibility to apply leverage in the right place at the right time, depending on the circumstances. There is no question that the Lower Mainland and BC in particular struggles from rather high gas prices and that they have a very high sensitivity to supply changes there. And that it is primarily the Lower Mainland of BC that where there are some folks who, while very interested in ensuring, quite rightly, the environmental integrity of their community, are failing to understand that decisions like that have such significant impacts for the economy aren't just hurting Albertans, which everyone seems to know but not care, but in fact are integrated across this country and have impacts across this country. There is no question that the Lower Mainland and BC in particular struggles from rather high gas prices and that they have a very high sensitivity to supply changes there, and that it is primarily the Lower Mainland of BC that where there are some folks who, while very interested in ensuring, quite rightly, the environmental integrity of their community, are failing to understand that decisions like that have such significant impacts for the economy aren't just hurting Albertans, which everyone seems to know but not care, but in fact are integrated across this country and have impacts across this country. This speech is from a desperate government that's running out of gas and out of ideas. The tough talk on pipelines, keep putting everything on the table, including implicitly turning off the taps, is exactly the strategy I've advocated since day one. And the Premier mocked and ridiculed that idea right up until the last few days. So I think this is another sign of the effectiveness of the United Conservative Party having united. The NDP now we're setting the agenda and they're responding. The government has tried to claim it understands its core responsibility is to make life better for Albertans. But they've failed that test. They've hurt our energy and our agricultural sectors. They've raised taxes on everyone and everything in Alberta. NDP ਦੀ ਸਰਕਾਰ ਵਾਸਤੇ ਹੁਣ ਤੱਕ ਇਹੀ ਮਸਲਾ ਜ਼ਿਆਦਾ ਵਿਚਾਰਨਯੋਗ ਰਿਹਾ ਕਿ ਜਿਹੜਾ ਮੀਡੀਆ ਆ ਉਹਦੇ ਵੱਲ ਤਵੱਜੋ ਕਾਫੀ ਘੱਟ ਦਿੰਦੇ ਰਹੇ ਆ। ਲੇਕਿਨ ਇਹ ਵਧੀਆ ਗੱਲ ਰਹੀ ਕਿ ਇਸ ਵੇਲੇ ਜਿਹੜੀ ਇਹ ਥਰੋਨ ਸਪੀਚ ਆ ਉਹਦੇ ਤੋਂ ਪਹਿਲਾਂ ਪ੍ਰੀਮੀਅਰ ਰੇਸ਼ਲ ਨੋਟਲੀ ਨੇ ਉਚੇਚੇ ਤੌਰ 'ਤੇ ਜਿਹੜਾ ਐਡਮਿੰਟਨ ਦੀ ਅਲਬਰਟਾ ਦੀ ਪ੍ਰੈਸ ਸੀਗੀ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਬੁਲਾ ਕੇ ਸੰਬੋਧਨ ਕੀਤਾ ਅਤੇ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਸਵਾਲਾਂ ਦੇ ਜਵਾਬ ਦਿੱਤੇ। ਕਿਉਂਕਿ ਅਗਲੇ ਸਾਲ ਜਿਹੜਾ ਇਲੈਕਸ਼ਨ ਆ ਰਹੀ ਆ, ਆਪਾਂ ਨੂੰ ਪਤਾ ਕਿ UCP ਵੀ ਤਿਆਰੀਆਂ ਕਰ ਰਹੀ ਆ, ਅਤੇ ਉਹਦੇ ਵਿੱਚ ਇਹਨਾਂ ਦੇ ਵਾਸਤੇ ਜਿਹੜਾ ਇਹ ਸ਼ੁਭ ਆਗਮਨ ਲੱਗਦਾ ਆ ਕਿ ਜਿਹੜਾ NDP ਨੇ ਇਸ ਵੇਲੇ ਉਦਮ ਕਰਕੇ ਆਪਣੇ ਆਪ ਜਿਹੜਾ ਮੀਡੀਆ ਨੂੰ ਬੁਲਾ ਕੇ ਅਤੇ ਆਪਣੇ ਜਿਹੜਾ ਨੀਤੀਆਂ ਨੇ ਅਗਲੇ ਸਾਲ ਦੀਆਂ ਆਉਣ ਤੱਕ ਦੀਆਂ ਉਹ ਦੱਸੀਆਂ ਨੇ। ਅਤੇ ਇਹਦੇ ਵਿੱਚ ਲੱਗਦਾ ਹੈ ਕਿ NDP ਦੀ ਸਰਕਾਰ ਜਿਹੜੀ ਆ ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਹੁਣ ਕਿਉਂਕਿ ਚੋਣਾਂ ਤਕਰੀਬਨ ਸਾਲ ਤੋਂ ਥੋੜ੍ਹਾ ਜਿਹਾ ਸਮਾਂ ਉੱਪਰ ਰਹਿ ਗਿਆ ਹੈ ਹੋਣ ਵਿੱਚ, ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਲੱਗਦਾ ਹੈ ਕਿ ਇਹ ਲੋਕਾਂ ਨੂੰ ਸੰਬੋਧਨ ਕਰਨਾ ਹੀ ਪੈਣਾ ਅਤੇ ਇਹ ਬੜਾ ਸ਼ੁਭ ਕਦਮ ਆ ਤਾਂ ਕਿ ਲੋਕਾਂ ਨੂੰ ਵੀ ਪਤਾ ਲੱਗਦਾ ਰਹੇ ਮੀਡੀਆ ਰਾਹੀਂ ਕਿ ਅਲਬਰਟਾ ਦੀ ਸਰਕਾਰ NDP ਸਰਕਾਰ ਦੀਆਂ ਪਿਛਲੇ 3 ਸਾਲ ਦੀਆਂ ਕੀ ਪ੍ਰਾਪਤੀਆਂ ਰਹੀਆਂ ਨੇ ਅਤੇ ਆਉਂਦੇ ਸਾਲ ਤੱਕ ਜਦੋਂ ਨਵੀਂ ਸਰਕਾਰ ਬਣਨੀ ਆ ਕੀ ਪ੍ਰਾਪਤੀਆਂ ਹੋਣਗੀਆਂ ਇਹਨਾਂ ਦੀਆਂ ਤਾਂ ਕਿ ਇਹ ਜਿਹੜੀ ਵਿਰੋਧੀ ਪਾਰਟੀਆਂ ਨੇ ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਮੁਕਾਬਲਾ ਕਰ ਸਕੇ। ਅਤੇ ਆਉਂਦੇ ਸਮੇਂ ਵਿੱਚ ਅਗਲੇ 14-15 ਮਹੀਨਿਆਂ ਵਿੱਚ ਇਹ ਦੇਖਣਾ ਹੋਵੇਗਾ ਕਿ NDP ਸਰਕਾਰ ਜਿਹੜੀ ਆ ਉਹ ਅੱਗੇ ਤੋਂ ਆਪਣੇ ਆਪ ਨੂੰ ਲੋਕਾਂ ਤੱਕ ਆਪਣਾ ਸੁਨੇਹਾ ਪਹੁੰਚਾਉਣ ਤੱਕ ਕੀ ਕਦਮ ਚੁੱਕਦੀ ਆ।